tim kun uka gur e were ake nyani pi iran bela ting mana ada ka tong kon manyang e ye linde linya ben we ka kwa do weti e lin kwa ten we cuman wa ka kwa garang mabiu aka kwa do kwe kir mayari kon manyang aka kwa do kwe ne loy ne ka kin ka kwa do loy ke kin ki bai lo so an ya mir iran bela ngin an ya mir re a chan met anong ki ra loy wa ka anong ki cho le ai me leu ku normal e akrandi pi wa ko kal ku mi par lu ku mi mo ka kir ma ya di kin na cha ka kwan ku cha ka be ka du ka ko mo ka kir ka ba ka angin yo mu chi wo ku yo mu chi ting pa che wo ko dir wa mi ba ayor ko ku le ko ka kin men lo kwa kin kir ba le par ka kir ma ya di bului ka mi ke ni ko kwan bun mi ko ka ba ni ale ya ache bururi ruana mi ne ko bului we cha le shukran we mi be la ngin ka we ko dir be la ping we kan ka choro anong normal le akrani we kan ka cho ko kan nong ki cho le chup du ka kermet ma ta yo ko kin anong ka to ku ka to e ma ka be lu e che wo we chu ka le we na du ne e kir ma ya di a du da be ne linde a to a ba ye ne ku lo to wa ne le pa da ma ko na ka ku ri yo ko a ja ro ri yo a lu ko ri yo we chu ka le cha ba ba ka mama do dit ku ye manda wadia ene ka le ji chan ke ti be ye ne yen wa to wa jongule wa chere re do ne ata ko yu chol mama jongule wa na ni ko jiti e ko jam ya kuma ka jemo ye diar ka jemo ye shabab ka jem wele ka bile wa ka wel chen ka bai wele ka bile wa ka won wa ma wele ka le wa ka la ben we na ni ara ka me are de ja me wa ro ke ani ara re chan ye mi wa re cha ne ke re ke na chi ben ya ma ta bi or chen wa ne e wo bu we we na mi pio bia ku pia lo yo ya na ye ting be bai lo twen ai ko ai win chi ka bai blue ye ka kor ke ga jo ko blue ai bana twen so yen na che ko ya ting te da kin ye da ret long pia ken pe che ko he lakin kai go le wo ka wo ka ko ye pe aja ye no experience anong ka leba non clever mama jongule non clever we me inglese ye well para chico ko ka chiping we so yen no experience when chena to ka won loi ke ku ani ku har bor ku ani ko jongule cha ka ban kir ma ya di dai ban ko ne ju ba ye ke so yen ya international figure so we no clever na we thank you